Gayon. Gayon kambarayli. Gayonon. Gayonon palang pagkaaga mag-exercise. Sabi, marayon mag-exercise lamang. Mga tugang pagkaaga na igwaki mga kwan, igwaki mga araw ka na hiro-hiro pagkaaga di, pampada plus. Magayonon po exercise yan. Tangani na kita ka boss, maging relax lamang. Mawara lamang ang satuyang kwan, mawara lamang ang satuyang taba-taba. Maski mainit-init, maray na magtagaburo baile. Tama na pambarele. Okay na, okay na. Medyo din na plus naman ka mag-ulit kinagkaperang ano ini. Gari okay naman, Gari okay naman ka mo. Plus naman kaya, tama na mo na. Matrabaho na kita, masabi ka mo, late ako nga na aga. Pagpabilo ko nga nakamuta, ikaw lamang kipigapo na Zumba time sa morning hearing. Zumba time sa morning hearing. Bueno. Ang mga good news, mga tugang sa morning hearing, ngunyan pong alaw. Aramon tadawan marhain na bareta, ngunyan pong pagkaaga. Sige, ito na ako sa kuyang eyeglass. Pigahanap ko sa eyeglass ko. Dahil ko nakukuha ni palang sa gilid. Kumusta lamang po sa tuyang na pagkaaga? Wani po sa tuyang marhain na bareta. At sandali, tamay nag-aapod. Gari may ko ang gayod. Gari may gusto mag-atab. Hello? Ata yun, nanganan mo. Kapit pabilo ko muna. Tangan ako, sayang mag-burubayli ko niya na pagkaaga. Di ba? Main ka pa ako. Oo, buda magtuno-tuno lamang sa mga taba, di ba? Buda sa mga arthritis. Buda sa stress. Wala ko sana mo kasi bago. Smile. Okay naman gana na ano ba? So your Smile, God is good all the time. so your arthritis is aching. Yeah, smile, do your heart is aching. Yeah. Okay, we go. Sige, migo. Salamaton. Isdoy. Alright, sige. Mga tugang, ang amino acid manufactured na nagigibo na poproducer sa pagikan sa tuyang liver, iyan databi may pigapo na L-carnitine. Nakakatabang para ma-facilitate ang fat metabolism, increases energy, nakakapagdagdag po ng enerhiya. Asin, mga tugang, ang increased energy production sa satuyang mga muscle cells, promote fat loss and increases circulation in the brain. Yan ha. Di kulong tayo ning binasa ta. Ay nal, naghampang tabi sa kuya nal. Pako na daw tabi. Nal, pili pa hampang mo tabi sa ibong yan. Yan na, kuwang kang aircon. Ang amino acids na tabi na pinag-producer ka sa tuyang liver, ikaw kipigapon na L-carnitine na pigapon. Iyan po nakakatabang para i-facilitate mga tugang an sa tuyang pagtunaw nin taba. Nakaka-increase mga tugang nakakadagdag nin energy production sa tuyang mga muscle cells. Nakaka-promote nin fat loss talaga. Nawawara talaga ang kunan nawara mga tugang ang taba sa tuyang lawas. As in siring man, iyan data nakaka-increase mga tugang kang pig-apod na circulation sa satuyang brain. Ang substance na iyan, iyo po mga tugang nga nagkakatabang para i-promote ang pig-apod na triglycerides na iyo po ang nakaka-increase nin good cholesterol. May kanya-kanya palang function ko ta, kaya lang kita na abuso ang pagkaon na di. Ang substance na ito databi nagatabang para mabawasan ang triglyceride. Ang triglyceride baga, kung ako nasasala,
Pero yan so mga substance na nakapagpapahibog kan sa tuyang dugo. I mean nakakapag ito bagang so ang dugo tagari bako malagnaw. Minalapuyot, diba? Naglalapuyot ang sa tuyang dugo. Naglapuyot ang sa tuyang dugo. Kaya sa pagikan sinabi ng substance na yan, nagigida tabi na tatabangan da tabi ang sa tuya na good cholesterol na magdakol. Kaya dahilan siring na bagay, napopromote niya as in natatabangan niya na maproteksyonan na sa tuyang puso. Oh, yan databi sa rong sistema tanganing ang antioxidant sa brain maprotehiran as in nakakatabang para maibitar ang Alzheimer's as in Parkinson's diseases. Rich sources of L-carnitine includes meat, fish, poultry, wheat, avocado, milk, and fermented soybeans. Yan. Yung pala niya na di. Yung pala niyan. Mga tugang ang dapat na gibuhon niya to. Kaya bagman maraot na magparakaong karni. Basta ako sobra. Ayaon da tabian na substance naan sa tuyang sabunay. Mali yata. Wala. Bakit na sila suna ito? Ayaon da tabian substance na yan. Mga tugang sa ano yan, sa karne, di ba? Sa karne, sa poultry meat, yan ang mga manok, avocado, sa gatas, buda, mga tugang sa fermented soybean. Yan, okay? Yan po mga tugang ang mga marhain na bareta. Hindi po sa inyong programang Morning Hirit. Let's go! Aramong tanawan mga buhay namanong report. Hali po dyan sa luwas. Kasabay si Alan Mario. Paringal, good morning. Kamin. Thank you so much, Pade. Good morning. Gari dahil lamang nagkakasabay sa rehabilitation plan kanaleko ang pagsalida nin mga lumang poste asin pag-ariglar kan nangalay-kalay na linya sa mga lugar na may road widening as in development ng negosyo. Manunutaran bago nag-eleksyon, may formal turnover na ginibo sa Aleco, sinda Congressman Saldico, as in ang Aleco management sa budget na hali sa gobyerno nasyonal para gamiton sa mga rehabilitation plan kan Aleco, Siringkan substations, dyan sa Kuliat Daraga, as in Ligaw substation. 300 million plus. Alagad kung naobserbaran, digdi sa mga lugar na may road widening, digdi sa mga rayong barangay, nangalay-kalay mandiaray, iribabaon ang wire at in lumang poste, natapos na lamang ang road widening, dahil manasasalidahan as in nahali ang mga lumang poste. Paski sa mga lugar ni negosyo, sirin dyan sa may Unitap, sa barangay 15 Ilawod East, yaon pamanggiaray sa tahaw kan tinampo, ang mga poste, apisar kan milyones na budget, sabig na tao sa Aleco, ali sa gobyerno nasyonal. Yan ang bukaras ka informasyon, digdi sa lawas, Alarmario, DCGB. Salamat Paringal sa report. Hali dyan sa luwas. Tod, mahanap daw kita kan note ko dahil hakbutan daw yan sa tod sa mga pwedeng sources. Tama manangad, may big turnover dyan. No rin ito manangad magiging efektibo. Ang gagamiton, ha? Sabi kan texter ta, L-carnitine. Ay, so iyo. Salamat po, alam ko, nasa binasa ko. Sa binasa ko, adi. Sa pagka-print. Napano daw ini? Yung mananggad. Ano, isalamaton po L-carnitine. Yan. Ano pagkata? Yung mananggad. Nagar na mistype ini. Typo. Salamat po, sir or ma'am. Hindi tabit na nag-text sa tuya. Yan ang pagkaaga. L-carnitine. Carnitine. Yan. Sabi kan sa tuyang texter. Salamatan po sa correction. Mga tugang niya na. Yan tabi ang pinag-producer. Mga tugang kan sa tuya. Tabi na. Tabi ang pinag-producer. Tabi kan sa tuya na. Ano yan? Liver. Yan.
na nakakatabang para po mga tugang maprotehiran ang sa tuya tabing puso as in blood circulation. Ha? Nagbalik na sa mental health and anxiety, depression dahil sa posibleng okay. Sige, besa na. Tapos naman ang eleksyon. Ang gari nag-iba si yung yan kayo man kayo. Ora man. Tayo pag nagbayaw, nagdisi patingal, yan ay man nagpara. Happy 60th birthday kay Lola Nor. Yan. Lola Nor, happy 60th birthday. At saka good morning kay Jonas Rosal. Alright, sige. Pareho yan kang kamatis. Paghuna ko gulay prutas palan. ay, natain. Ay, sukasubagong sukasuha po na reaction ini. Nagralaogan pa lang. It's high time na talaga rehab ang Aleco. Grabe na. Dakulon ang konsumidor. Apisar kan pagpapurupalso kang ilaw. Lalo na ang feeder 4 urgent need lang ang sig kasuudma. Sige lang burnout. Delikado gamit kasubanggi na naman. Yung anapigataramday. Sige. Anyway, but I follow up tanto maripaputong ko si Kuang Kaya. Naputong to si Congressman Pido Garbin, no? Siya bagaan mayor kan Legas, pibuda siya executive director kan ako Bicol. Taputong ta. Aputong ta ko no dito magagamit na pundong tinao mga tugang ninda kan through the effort of ako Bicol, mga tugang dumantabi sa Albay Electric Cooperative. Bueno, report hali kay Karen Ala, 5:25 in morning. Hello Karen, good morning Karen. Yes, good morning Didi, good morning sa mga paraan tabay. Kahit po hanatang gobyerno provincial kan Albay na matapos na dapat sa bulan na ini ang construction and rehabilitation kan DPWH 2nd District Engineering sa ining Peñaran dapat sa Old Albay District. Iyan ang mismong namati kang DCGB niyo sa Provincial Engineering Office sa ginibong site visit kasmapon sa nasabing parke kan mga personalized kan ahensya di gobyerno sa personalmente komunikasyon ni Architect J. Liebra kan Provincial Engineering kay Project Engineer Richard Manzano. Sinabi ka ini sa ituhanakan provincial ang parking iyan sa bulan na ini sa kadahilanan na digdig gusto gibuon kang gobyerno provincial ang venue kang Grand Santa Cruzan na iorganisan mismo ka ini mantang sigun sa Provincial Engineering Office na paghururunan nagigibuon pati ngunya nakatapusan kan Mayo iyan na Santa Cruzan halagad sigun kaya Project Engineer Manzano makakasiguro man ang provincial na tayang-taya maabot kan ayan siya sa bulan na ini ang kahagadan na iyan kan provincial sa ibong kan mga nananakaran na ubiti mismong mga gilid-gilid kan parke, mga diit na flooring, asin sa fountain, na patapos sa mga aldaw na ini sa ibong kan sarang taunang construction kaiyan, mantang asiguran man kan ining project engineer, na sa aldaw kan pasantakusan kan provincial sa katapusan, iyo man ang magiging opening inauguration, as in turnover ceremony kaining parke sa gobyerno provincial kan Albay. Yan, pabibig ang report, Karen Ala, DCGB News. Salamat Karen sa report. Sige. Tuloy ang mga balita. Damang kita kay Angel Mostaza. Angel, good morning Angel. Yes, good morning, VP Henry. Good morning sa tuyong mga paraan tabay sa mga dagdag sa nga bareta. Kun sa karasel, ang sarong driver asin pahinante, kan sarong truck, makaniyas na baloon kaining suhulan, mismong si Public Safety Office Chief Octavio Rivero. Iningon niya ng informasyon na itanao sa DCGB News ni Sir Rivero kung Salbatana, nakatupad siya. Naku, asuana. No, bako iyan, di mo madarakan si Octavio
pulis pa iyan, the reporter pa ako, Angel, lemon madara sa arog kan, tigbabangga kan, mga elected official kan panahon. Sabi niya nga ni sir, Mga mayors, bibig kong pagkatawo ka ni Octavio, kan kami pulis yan, lemon basta-basta madara dyan. sa informasyon BP, ang Inbel Tuligdi sarong residente kan La Medalla Piduran Albay at in taga Parañaque City. Sa istorya ni Sir Rivero, nagkaigwasindanan operasyon ka nakalihis na aldaw sa kalabaan Tantanyaran Street sa Barangay Oro Site, Legazpi City. Kan madakop ang sarong truck dahil sa patong-patong na kaso o violasyon, kay bahan na digdian kawaran ng permit, obstruction sa ganampo asin disregarding traffic sign. Kan sighanapan ni Sir Octavio ni na permit, wala ni na ipahiling, hinagada ng lisensya, kan tinawanan ng citation ticket, nagbalik da VP Henry Supainante dumanhali sa driver, ginagawan siya ng 200 pesos, iningiya, pipataw ngayon kan driver. Dahilan ka ini, dinakop ni Rivero ang nasabi mga persona dahil sa nakumitir na ninda itong bribery o corruption of a public official. Kasuhapon man, kana nakaresibyo siya ng resolusyon hali sa korte kung sa ime pigrekomendar na 60,000 pesos na piyansaan kada saro. Sabi ni Sir Rivero, nairak man ko ta na ngaya ako Miss Angel ngaya duman sa duwang persona, alaga na pwede ngayang itulirar ini ipabayaan sana dahil sa mas madakol ngaya itong makusog ang buot na magbabayular ngaya kan mga eksudong ordinansa asin polisiya digding ngaya sa syudad. And then sa ngunyan, niyaon itong duwang personang ito sa Legazpi City. Yan. Pero supig balong itao? 200. Ano ba yan? Sabi Mayari ko sa hapon maabag. eh. At Sabi sa- din iso generasyon so ngunya na panahon, din midbid si Octavio Rivero. Nagisto na sa mo si Octavio kung kan pulis pa siya? Yung nga ni, sir, sabi niya, Ano kung pagkatayo ka ang tabi, Angel, pulis pa, bibangga ka ng mga, kaya ito nga ni one time, yung kay Mayor, minaparada sa kinabayuan sa pedestrian, binali niya, Apo, yung sa sentro kan mga panahon na pulis yan, dakol ka ng bibang, maski kapwa niya pulis o official kang pulis, bibangga ka, pagsala, nagbayuan ka kang traffic. sabi niya, Yan si sir, sa Octavio kuya. Rivero. Sabi niya sa kuya, sir, dainin ninda kaya ngay ako midbid, ma'am. Ata na yan, Ang, sabi ko. ang paguna ngayon ninda, ang Legazpi, parehas kang ibang syudad, na pag may offer kang kwarta, titak makulo. Ata na. Yun sabi ta. Umingat siya niya kay Octavio. Yan, prinsip yung tawo yan ha. So, sa pagkamigbid ko sa iya. Apo. Okay. So, yan, VP Henry, and mga informasyon pa. Good morning kay Sir Octavio Rivero, kan PSO Legazpi. Mga dagdag pang bareta ahali sa luwas, Angel Muspaza, DC Chibini. Thank you, Angel, sa report. Hali po dyan sa luwas. Nagkamali sila. Siguro si Noel, midbid kayo ni si Octavio. Noel, Bibi. midbid mo si Octavio kato kang pulis pa? Ay, baka na ko Kaya nga ni, nasala si Octavio. Ano mo ka si Octavio? Kaya ito pa yan. Nagsabar lamang nagsabat ang kikadakul-dakul na kaso, talagang bibangga ka ng sala dyan sa traffic? Kaya mag-aarong mo kahit doon, atabi nag-retire. Yes. Sa mga araw ka na nangyari, nadakulo niya nag-iit mga opisyal pa. Totoo yan. Tama yan, dapat ang mga takapisto sa tuya, araw ka ng prinsipyo ko niyan. Kuta na. Definitely, iyan mag-auyaw na siya dyan, siyang PSO officer dyan. Yes. Wala kita niya siya dyan sa baba. Ata na. Yan ang bigyan sabi ta. Kita sa Legazpi. Bata 200 pa. Maski sinangribo mo ito, Logan Cano Rivero. Ano ko yung problema niya? Ako nadagdagan sa problema niya. Awin da. Speaking of sa park, bubuka sana ba kayo na park na sa Peñaranda? Iyo baga, naroon daw yan. Sabi ko niya naman yun, pero ang problema, may pinahiling gusto gusto kuya mga so primero, man. I-turn over na nindangon niya na yan habang dahil pangkuhan, habang dahil pangtok ang bagong gobernador. Dati may mga puro fountain niya, so prospective ka,
Iyo. Yan, sa fountain, palibasa niya ako. Siguro maluyan tubig. Binog tag tabatang ipinimaloyan tubig tabugtakan mo pa kaya. Seriously, ako sa suggestion ko sa Noel, i-turn over na daan ko yan bago mag June 30. Tama. Kung dapat hidalin nang matapos yan, di ba? Hidali. Ano problema ka? Okay nga ni, i-turn over na hidali na matapos yan, nga ni magayuno na yan. Mato ko man so bagong gobernador, di ayun na, turned over na. Ayan, Facebook ko yan, iniwan mo. At takon, i-turn over, ayun na, no comment. Ano kung natatag kita naman ka, Noel? Si Governor Noel Rosalca ito, kada iliriya na Governor, sa diri man siyang plano dyan. Naramdaman mo? May naiba siyang plano dyan na may perspective siyang pinailing kayan. Buda, nag-comment nga na isa kayan. Iyo, tama. Yan. Kaya bigyan ko ang gusto nakitip, i-turn over na ang tapuson tulo siyan bago mag June 30. Diba? 48,000 trabaho. Ano yung makakubra na? Okay. Sige, salamat. Yan ang sabi ko sa Indo, kung kaya na, mag-turn over na kamo kaya. Kanina day kamo kay problema. Ha? Sir, asaan daw ang task force para sa malling parking sa Legazpi? Ang parking sakyan, sulit na sinasakop ang... okay. Sige po ipaabot ko din concern mo dyan sa Sarong College. Ano? Paabot tayo sa mga... Yung manangga dyan Sarong Eskwelahan, na pagluwas mo, yaong nas antinampo, ginibo ng parking, kan mga estudyante mo, kan mga service, kan mga autoninda. Yan, ha? Ade? Ondin Albay, ang nakatoko na gobernador ngunyan is an elected vice mayor of Tabaco. Yan, ha? Ayo, tama. Pag-asa po, migo. Ayun pa naman, adi. Yung pag-asa. Batay ko ako kipig papataka sa siminto. Darakopon kan aleko daya dyan sa barangay barangay 19 dao. Paki-forward man tabi sa aleko de pong sipika. Sige, forward tani. Salamaton. Good morning, amigong King Reginaldo. Good morning everyone. A blessed Friday to all. Morning tabi amigo King Marinaga. Midbid ko. Good morning po, BPN 2H for Vice Mayor and Councilor. Pwede pambibig ko man yan si Sir Rivero kung bako siya taga Legazpi. Daragaday midbid. Yan tayo na nga. Yan bigyan sabi ta. Yan ang bigyan sabi ta. Ma'am Mirna Lanoso. Good morning, Dr. Mirna Lanoso. Alright. Doon tayo kay John. Doon tayo kay... May report tayo? Wala. O, si headline ng ulan ni Paring Mars. Aramon tango ng headline si Paring Mars sa Lado National. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Good morning, Paring Mars. Good morning, BP. Good morning sa mga tabantaway. Headlines ko niyan. COMELEC nang apuda ni Nuestra kulang budget sa eleksyon sa 2028. Aha. Nariparo baga susurusuhan. Iyo, adi. Kulang so counting machine na ginamit. Iyong banangad. Ano pa de? Napiritan sa COMELEC na isurok-sok. Iyo, Kumahagi sa iba. kan tig-apod na clustered precincts. Iyo. Tama. Mabutante. Tama man. At sinakuanin da sa endang assessment. Adi. Sabi ni amigo mong George, dapat ngayang hidaliunin da ang pagpasar kaning rekomendasyon mi. Dapat. Tangani ngayang dahil maging arog sa namatian. So, namatian mo dyan. Tama Tama dyan si Paring George. Tapos, bigahagad niya na matugutan ang iba itong mga establishments na privado nagibuho na election precinct. Yes. Alright. Online in voting ka mga FW sa 2028. Padagos, officer ka mga pagduwa-duwa o pagduda sigon sa Department of Migrant Workers. Alalang 2025, pinakalangkaw na voter turnout sa istorya ng midterm elections sa Pilipinas sigon sa COMELEC. Yun. Dilima ay pinagngalas ang decision kan Court of Appeals. Manong sa iyang acquittal kan sa wrong drug case. Iyon mangyari ka na di. Ang
paliwanag din ni Manaylayla, sailing mingaya, pipa utro, Oo. tang sabi nga sa desisyon, bako ngaya maliwanag, Pipa utro. pipa utro sa pagsurat kan desisyon, bako daw maliwanag. I-review, i-rewrite. Pero ang sabi man ni Dilima, mudakan mga abogado kayo nina, natangayata, ipasurat kiraray, man tangayang yaon sa records, pwede na dang reviewon. Yun ang tagalang panguro na. Nat, ano man ang Pero ganda kaya- sabi? Ano man ang ganda sabi pa ni Kano pero, Court of Appeals? ang ibinalik sa RTC, bako man na riniverso, Iyo, yung pagkasabot ko pala eh. ibinalik sa RTC, Oo. isurat nga nindong maray ining maliwanag. Iyo ang hiling ko. Pero nagluwas pa ano baga na ngaya, riniverse. Reverse. Ganda man talaga pa din. Ganda man. Pero ang taramon, ngayon, pagkasurat, para klaraduhon ini. Pero araw ka. Iyo yan. Natan mga headline nag-aling ko, reverses ngayon da. Iyo. Gusto mo kang reverses, kung reverse, gari si acquitted si, convicted si Dilima. Kaya binawi. Kaya Diba? nga Dilima, ngunyan nga asot na ngaya, epektibo pa. So, acquittal ko. Oh. Ini nga, simbagon mi sa pagikan motion for reconsideration, and kung ginakaipon nga isakat sa Korte Suprema, isakat mi ni. Hali mo man ang gata rin. Napigiling ko man sa news ka sa banggi mananggat. Gano'n man sinabi na ngaya, si Dilima ngaya, convicted. Ang sinabi mo na nga naman, gani, adalan da agraday, kanagkan korte, nagsurat. Sa karaga. We understand to, Senate President Jesus Escudero, dahil na dit, Sa? sa mabaretang sasalidaan siya bilang pamayo ng Senado. Okay. Sa pagkasabing, dahil kuman nga ni anything mawot, and anybody ngayon pwedeng salidaan. Ini baga nagluwas sa mga istorya na interesado si dating Senate President Tito Soto na agawon ang Senate Presidency pagbalik galaog sa 20th Congress. Alright, Pinoy hiker, nagadang sa Mount Everest Expedition. PPCRB, na-receive ng ultimong batch kan election return files. Mga survey, di nagdidikta o nagtatalaan kan resulta kan eleksyon sigon sa COMELEC. Reaksyon ni amigo mo duman sa mga nasa survey ngaya sa nasa ranking ngaya na dahil nga nakaralaog. Tapos nga, so mga dahil nga duman sa ranking kan survey, nakalaog. Ayun, yun. Understand the Toby Tiangco, binasuran impeachment sa pagkadaog ka mga kandidato kan alyansa. Name. Dating spokesperson Mari Roque, as in iba pang involved sa Pogo Hub, piparesto na kang korte. Tapos, Mga lokal at national candidate, sinugo kang BIR na ideklarar sa indang day na gamit na kontribusyon. Nagkatilang miyembro kang gabinete, tiniripo ni Presidente Bongbong Marcos kasuhapon. nata daw. Yan ang aramon sa taon-taon. Normal ang telefon. Okay, so yung Lipi, ano nga headlines nyo na pagkaaga, ito dyan kang PYC Enterprises, anak po sa Mr. Demetrius Raul, at Marisa Calde dyan sa Oro City, Quezon City. Basta radyo PYC nyo yan, 24/7 konektado kung maski download. Ay, may nagkapot palanig din. Norin nga yung proklamasyon. Akan mga senador? Ang sabi kan COMELEC, sa May 17, sa Sabado, pwede na nindang magproklamar ka mga nanggaranang senador. Ayun. Tapos sa party list, Mayo 19. Alright, yan po tabi. From News Guys, ito Yeah. si Mardila. Good morning! Thank you, Paring Mars, sa mga headlines in the morning. Dito po sa Newspaper DCGB. front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Aramon ka daw, mga tugangan kamugtakan kampanahon, nagtaga dumug-dumug lamang ang palibot, nagtaga dumug-dumug lamang ang sa tuya tabing palibot. Aramon ta daw ang latest forecast kayan, hali po dyan sa Pag-asa. Tawagan natin, nag-ring mga tugang ang Pag-asa DOST. Yan, okay. Nagring tabian sa tuyang Pag-asa. Hello? Ay. Wait lang. Halat-halaton ta kapatid.
Good morning. Good morning. Hello, si ko nini, Mr. Tayong Pante. Apo. Sir, ano nga si first name mo po pasinsan na nalingawang ko? Dan po, sir. Dan Triumphante, mga tugang sa latest na forecast sa kamugtakan, kampanahon. Good morning, Dan. On the air ka na. Yes po, maray na aga sa inyo tapos, pati na sa mga paraan tabay ta is ITCZ or Intertropical Convergence Zone ang nakaka-apekto sa Mindanao, samantalang easterlies o yung duros na halis dagat Pasipiko ang nakaka-apekto sa naratatang bahagi ka sa tuyang bansa. Ngunyan na Biyernes dahil sa easterlies ang bilog ng kapikulan masahan at dahagya hanggang sa mapanganuron na kalangitan na may mga chances na isolated na mga pag-uran as yung pagkikilat, pagkaguldog, lalo na po paghapon as yung bagdi. Samantalang orakita nakabantay ang bill warning, paluya sa katamtaman na duros na halos sa sirangan ang mamatayan na may banayad hanggang sa katamtaman na kadagatan ang kalitang ma-experiensyahan. Ang agad ng temperatura sa Kabikulan maghapon asahan po ang 25-32 degrees Celsius. Ang highest heat index forecast for today, Camarines Norte 43, Camarines Sur 42, Albay 42, Sorsogon 42, Catanduanes 41, at in Masbate 42 degrees Celsius. Ang Saldao nagsirang 5:19 in Hagas and Nasog na Pagyan in 6:04 in Banggol. Philippine Standard Time 5:46 a.m. At yan lang latest holiday sa weather forecasting ng Pag-asa Southern Luzon. Ako si Dan Triumphante, maray na aga. Dan, pakiulit po sa heat index sa Albay, 42? 42? Yes po, 42. 42 ano. So, ibang mga probinsya, gamang kanya-kanya, no? Apo. Ayun, okay. So, mainit nga na daw, ah. Okay. Salamat, amigo. Mabuhay ka mo dyan sa Pag-asa. Salamat man po. Thank you so much. Yan tabi, mga tugang, ang latest forecast sa lagay ng panahon. Oh. 42 dangon yan ang alingahot. 42 ang alingahot. Ngunyan pungaldaw. Paningit sa Morning Hirit. Mga dagdag na karaman sa Morning Hirit, oras natin 13 bago magabot ang alas 6 din morning. Aram daw nindo na ang kolor nin buhok dahilan mga tugang sa special pigment na yaon po sa tuyang payo. Yung baga, no, may mga natural colors baga din. Ako yan na so kinuluran sa payo, sa buhok. Kundi may mga buhok baga na black, di ba? Kadaklan Pilipinas sa tao, black. May, ano nga sa pagkaan? Blonde, di ba? Blonde. May red. Gano'n may pagka-red ang iba eh. May dan. Yan da po nakadepende mga tugang sa pigment. The color of hair is caused by a melanin. Ang kulor da ang mga tugang kan sa tuyang buhok, resulta da tabi ang kang melanin. Ang melanin, iyo po ang sarong chemical na minakausanin variations sa kulor nin human skin. Sa kulor da tabi kan sa tuyang kulit. Kung ang melanin is dahil na po napoproducer kimaray, minaresulta yan sa pagurang na minaresulta sa pagkaiguanin white or gray hair sa satuyang gabos na parte kang lawas ta. Ayon. Yan pala, duwang bagay. Primero, ito mga tugang na kwan. Ito po na natural na kulor mo yan. Tayan tabi dahilan sa lahi mo. No, ngaya Caucasians ka. Yan ngaya Asian ka. Sa karaklan, Asiano baga? Sa bagay, iyo, tama. Karaklan sa mga Asiano, black hair, di ba? Pag dumang ka sa duwang kontinente kan Amerika, pero Latin and, ano yan? Iba pang kontinente dyan, karaklan kaan mga tugang mga blonde, mga di ba? Maski dyan sa Europe, karaklan may mga bulaw, mga blonde na pig-apod ang sa tuya, tabing mga buhok. Pero kung habang kita nagugurang, nag-change ang kolor kan sa tuyang buhok. Dahil ang databit ang melanin, dahil na nagkaproducer kidakol na minaresulta para magkaigwa kita ki
puti na buhok. Ano po kan? Uban, di ba, Ronald? Uban. As in, iyang pig-apod na gray hair. White or gray hair appears tabi sa satuyang payo. Yan, ha? Yan po ang mga dagdag na kaaraman, mga tugang, sa morning hirit, ngunyan po nga daw. Paningit sa morning hirit. Giri may pinadara sa kong rawit David si Pading Ray. Mag-text na tabi kan mga greetings nindo. Good morning, Sir Henry. Sala pang oras sa screen. Oh, Ronald. Check mo daw tabi si 356 man ang tabi na ang oras sa screen, ha. Ronald. Alas 3:50 Ronald. Alas 3:55 ang oras sa screen mananggaan. Sabi kan sa tuyang mga kwan. Kan sa tuya tabi na viewer si Kuya Raul Nunez, ha? Si Kuya Raul Nunez mananggat. Thank you, amigo. Si Kuya Raul Nunez ng Globe. Maray na aga, amigo. Mabuhay ka. Sala mananggat 3:57 sa kwanta sa monitor ta. Alright. O di sige. So text chat sa Kuya ni Pading Ray. Thank you tabi amigong Raul Ray Romero lang, ha. Tagariyaon sa Kuya. May rawit tabi siyang bago ang titulo, Huwag Magmataas. Yan, ha. Pagkatapos ka rin rawit tabi ni Pading Ray, text na po ang mga birthday greetings, tapapasadahan ta yan. Pinupuri ka namin, Amang kataas-taasan. Sinasambat dinadakila ang banal mong ngalan. Salamat po, Diyos ko, sa iyong kabutihan. Amang maawain, aming iginagalang. Magandang araw po, paggalang ko ay lubos. Sa inyo pong lahat, sa puso ay taos. Bilang magkakapatid sa kaharian ng Diyos, magmahalan lagi, ito'y walang tapos. Mga nakasulat po sa banal na kasulatan, ay magandang lahat, ay magandang ang lahat, naiintindihan. Mahalin mo ang Diyos ng higit sa lahat, pangalawang iyong kapwa, pag-ibig ipalasap. Ito po ang kapatid ng ating susundan. At iyon ang dapat sa puso manahanan. Di dapat mangibabaw ang sariling kagustuhan, kundi rumirespeto kung para sa kabutihan. Iwasan natin, kapatid, ang mga kamalian, ang mga patibong nitong kadiliman. Kay daling mahulog sa balong walang liwanag, ay kay hirap umahon dito ng madalian. Maging maingat tayo sa pananalita man, sa pag-aakalang mas marami tayong alam. Maaring iba sa atin ay nabubulagan, mapagkunwari na walang mapaglalagyan. Huwag magpakita na sarili ang kinikilala. Ayaw maniwala sa kakayahan ng iba. Ito'y di maganda, kundi magpapakita na makasarili o galiing walang ganda o galiing ganda. Maaring marunong na iba ang napala dahil di tama ang isinasagawa. Magbabalat kayo lamang ang aral at salita na siya ang biktima ng maling pandaraya. Magiging totoo po tayo sa ating sarili at ingatang lagi ang ating mga labi. Di lang makamandag, maaring mauwi sa kapahamakan at doon manatili. Laging magkumpakumbaba at matutong gumalang. Ang nakatataas ay ating pakinggan. Bilang tagasunod, maganda kung tayo ay umaani ng tiwala, hindi hinahatulan. Nagdadang
Mausab ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Thank you, Paring Ray. I love you, Paring Ray. Sabi ni Paring Ray sa pangadyo, I love you to, Padi. Ulita daw, tabi, Padi, ulita daw, Padi. Ulitan mo. Okay, Padi, thank you. Ayos, Adi. Ang magpadi, nag-I love you-han, Adi. Ang magpadi, mabifeel mo mga tugang kuaninda ang I love you-han ninda. Magayon magaling. Adi, magayon ano daw kung sa mga magkaralaban na kandidato ngunyan, mag-aray love you-han ka mo, Adi. Magayon nun. Magayon nun. Dapat igwa ki task force para linigon ang mga poster sa kapalibutan. Ay, igwa na po. Oy, malinig. Igwa na po. Igwa na baga? Igwa na po. Sa Legazpi nga ni. Malinig na. Di ba? Igwa na po sa Legazpi. Hello? Hello, sure ka? Sure ka? Sorry. Kasi padigrihan mo. Ano daw? Kasi padigri mo yun ang pagkataraman mo. I love you. Ang pagkuna mo pa di coded yan. Datoson takang. Ika naman nuwil na naman. Ang pagkuna mo coded yan. Lapos salbatan pasira man lang ining lalaking ini sa bagay sa totoo lang naramdaman ko lamang istorya mong kahit ito kami diding pag-iriba reporter pa ako kung nagilagog ngayon si Madi na kung may ngaran siya ngayon si Madi ngayon Madi iya po lang katabi ni Mading Jocelyn na maghilingan da kamo dyan sa mayampangan kang uyan baga so dating so dyan sa may St. Rafael katong video, okay? Nungarang kaan? So, may restaurant dyan baga, Noel? Kaya ito, Hong Kong Dimsum, di ba? Ayo. Ngayon, Madi, kung nagibangog ka ngayon, sabi niya ni Mading Kuan, magilingan lang kayo doon sa may Hong Kong Dimsum ngayon, dyan ngayong hapon, mga alas 6. Na nga po doon ngayon, si Madi mong arugani, ito po lang pari siya, ito. Piga po na niya so chicks niya. Nakaisip man sa nakuan dahil sa mga pinatararam ba dyan sa imo? Noel, alam nga naman na pikyong kang Ray Romero, latosunta ka dyan na. Alay ko. Rapadohon ta ka dyan. Alam mo na, piki ang Ray Romero na si Pading Ray Romero, so parang gibog ang rawit-dawit. Saro pa, BP. Saludo ko kay kung kito wala to. Nata, Dahil nag sa post niya. kung kito, ay di ko na iling, ano sabi? Ay, ito ko. Ano sabi? Nagpasalamat sa sitwasyon. Oo. Maski ngaya ako ako nang gana. Mm. Wala ba ko boss? Yes. Oo. Really, Dad? Iya baga. Di ko na lang sa post niya. Di ko na hiling sa post. Basta kung anapon ko daw. Ano pa, BP? Di ko na hiling. Pwede i-share mo sa kuya. Pag nagluwas pa sa... Pag nagluwas pa? Minsan madalian mawara. Iyo. Totoo. Diba lumuwa sa imo? Maganda talaga, BP. Tudok sa buot. I-search ko daw, ha? Mamamatian mo man kung pindaambugang ka, dahil. Totoo. Buda ba matiyak mo makaba ko sincero? Di ba? Zero, BP. Yeah. Iyo. Itong nga, gore, anapon ko daw ngunyan. Tamay oras pa man, ha? Pero itong so I love you, sali mo sincero daw ito. Totoo ito. Kaya nga, hindi nagkapot ako sa imo, nagduda ako. Gari talaga bago ka amigong salbatana ka na. Okay. Bye-bye. Hello. Taro naman ko lamang kayo so. Yeah, Madi. Huwag ka ngayon tabi sa may Hong Kong Dimsum na. Ito pa lang. Siya pa lang ito na. Tuwarang ka lang nga ni Padi mo. Alas 6. Ano ba? Kawinda. Pangyayari sa Maoraro. Ay, sa mga birthday celebrants natin, happy day. Dapat, okay na to. Dapat dagdagan kan Comelec kay letter P ansose ang malawas Statement of Contributions, Expenditures, and
Di ba na nga na sa contribution maluwas? Di ba? Contribution na impaipit, hindi man na mataliod man ini. Salamat po. Ay mong suggestion. Alright, alas 6 na. Madali lang tabit ta. Iliyon ta muna. Taba ka igwadigdig ki iba pang mga importanteng buro bareta ko niya na pagkaaga. Okay. Okay na tayo. Wala na? Wala na. Baka may na-miss ako eh. Magayon, ang mga tugtugan, mga 80s, Buda 90, magayon ng pagdango ko na din. Kumpara sa mga music ko yun din. Talingon ko daw si Kwan. Ano nga na Christopher, magkata ko. Ay, friend ko ini si Kung Kito, may na Cristo. Ayun na. Pero, hindi ko alam kung ano ini, Cristo. Ito. Ilan ta daw? Kung may post. Dua kaya ang Christopher niya eh. Dua nga. Ito. Garo yun eh. Ay, garo yun eh. Ano na? Okay. Iba. Sige. Hanapan mo sa pagkataram ni Novela. Mahiling talang mga ano sa iyang magayon na mensahe para sa mga taga Segundo Distrito, Canalbay. Alright. Masunod na. Susunod! GB News Express. Makalipas lang po kan mga patalastas. Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DZGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Figaro. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Always number 1, always DCGB. Alas 6:04 na. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Aldaw na Biyernes ngunyan. Mga tugang para po sa mga devotos kan Santo Cristo yan po sa Dapdap Quasay Parish. Task Force Kaayusan at Kalinisan sa Legazpi. Padagos ang pagbaklas kan mga campaign materials na ginamit sa mga kandidato kanakaaging Pirilian. Veterinary Medical Mission sa probinsya Canalbay. Padagos sa Pigigibo Canalbay Provincial Veterinary Office.
sa lado nasyonal, COMELEC nangapudanin mas dakulang budget sa eleksyon. Online voting kan OFW sa 2028 padagos apisar kan mga pagduwa-duwa sigon sa Department of Migrant Workers. Sa ibang nasyon, sobra sang ribong katawos o sobra sang gatos na katawos sa Gaza pigasabing nagadan sa airstrike kan Israel sa nakalis na 24 oras. Business News, Department of Agriculture gigibon an espersos na mapahaloy ang pagpabakalin 20 pesos kada kilo nin bagas sa publiko. Health News, dahilan kan pagkakaigwanin eye bags, asin bulong digdig, aramon. Detalyes mga tugang kan mga darakula niya tong bareta sa lado lokal. Padagos ang pigibong pagbaklas kan mga campaign paraphernalia kan mga nagdadalaga na kandidato sa Legazpi City kan task force kaayusan at kalinisan na kan sa mga barangay kan syudad. Sigurado ining mga mapapakinabangan sa medyo darok-darok ay na pa'y nag-aagat po sa tuya na siguro pang tawag sa mga manok, mga kulungan kang sa indang mga atama na hayop. Then, wani pong mga maninibis, iwara naman kitang reader po, ipapagunting ka ini para sumaratit sa date, ay daraw ka po duman sa OCENR. Sigon sa base sa entrevista kan DCGB News sa pamayo kan task force na si Andy Marbella, ang espersos na ini katakod kan mandato kan Commission on Elections. Asin pagpapasalamat kan ahensya sa tabang asin volunteerismo na itanaw kan Boy Scouts of the Philippines sa ginibong Oplan Baklas. Nagalao man si Marbella na makatabang ang mga nagdadaraga na opisyal sa saindang operasyon. Aning may filing tank, nabako lang po baga duman sa kampanya sinda. Sa nga sabi ko baga daog, kung gusto ninda mag-volunteer, yaon po kami. Tingog ni Andy Marbella sa entrevista kang DCGB News. Mientras tanto, padagos ay na pinagigibo kan Albay Provincial Veterinary Office ang mga veterinary medical mission sa probinsya kan Albay. Sigon kay Provincial Veterinarian Dr. Pancho Melia, saro sa mga dagdag serbisyo kan opisina, yung on-site artificial insemination sa mga atama na hayop na makatabang taning mapadali ang pagdakol nin halangkaw na klase nin ruminants. Apera padigdig, magkakaigwaman in on-site check-up ang ahensya sa mga livestock arog kan urig, baka, karabaw, asin kanding, hali sa manilain na mga barangay. Dagdag panimilya na magiging matalyon po ang nasabing medical mission sa paaginin, maigot na pakipag-coordinar sa mga city, asin municipal veterinary office sa probinsya. Sarong wanted sa Banwaan kan Malinaw Albay, arestado kaso hapon. Jomar Bien sa report. Arestado kasud kan Malinaw PNP ang sarong konsideradong nasa listahan kan sa indang mga pinaghahanap na persona. Ini matapos na isirbi kan Malinaw PNP sa suspect na sarong truck driver, 31 anyos, residente kan Barangay Taguytoy kan Malinaw Albay. Ang warrant of arrest na ipinaluwas ni Judge Evanor Bunaobra Bonggon, ang acting presiding judge kan Municipal Circuit Trial Court, 5th Judicial Region na nakabase sa Tiwi Asin sa Malinaw. Ang kaso, grave threat na may piyansang 36,000 pesos. Nasa poder ng Unyan kan Malinaw PNP ang nanambitan na suspitsado. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Nangapudan ang mga residentes kan Barangay Taisan, Legazpi City sa mga bagong ilhidong opisyal asin DPWH na mapunduhan asin tapuso na ang pigpapakarhay na dalan sa sinabi ng barangay o tinampo. Ini matapos magreklamo ang mga residentes dahil saro sa mga kausa kan gabat kan bulos kan trafiko kasabayang haluyon na dai pa natatapos ang tinampo dahilan sa rush hour minakaw sa dakulang bulyong mga bihikulo nag-agi sa lugar. Mientras na pigmamaot man kan Barangay Taisan na matapos ang trabaho ligid dahil mahiwas na nga ni ang bihikulo asin dai nakaulang. In kaso may aktibidad ang barangay asin simbahan sa barangay. Commission o kaya damang kita sa report ni Al Armario. Hali po dyan sa lugar.
Kamin paringal. Mientras tanto, siniguro po kan Philippine Health Insurance Corporation na padagos ang pagtaon din pagapahiwas kan sa indang benepisyo para sa PhilHealth members ngunya na summer season. Sa programang alagang PhilHealth sa DCGB, sinabi ni PhilHealth Bicol Public Relations Officer 1 Geraldine Naron na sobra sa 2,000 sagkod 20,000 ang magiging benepisyo kan sarong miyembro o dependent na ma-admit maski sa ina PhilHealth accredited na ospital o healthcare facility dahil sa heat stroke o heat exhaustion. Sinabi ni Naron na ang benepisyong itatao kan PhilHealth sa mga members as independents na ma-admit sa anuman na ospital o healthcare facility nasa 12,675 o 12,675 an sa heat stroke o heat exhaustion, mantang 18,135,000 an para sa heat fatigue na kaipuhan na ipa-ospital. Katakod kay ni, pigabisuhan ang publiko na gamiton ang libreng konsulta package para sa pagpakonsulta asin malikayan ang mas malalang kondisyon lalo na ngunyan na panahon nin tag-init. CHED Bicol o Commission on Higher Education sa Bicol Region nagpaliwanag na warang additional assistance o educational assistance na ipinag-ofrecer ngunyan scholarship program kan Commission. Ipinaliwanag. Karen Ala sa report. Warang mga educational assistance asin solamente website sa nakan Commission on Higher Education Regional Office 5 o CHED ang nagpapaluwas ng anunsyo manuhod sa mga scholarship program. Iyan ang patanid asin pagtaong linaw kan komisyon sa publiko dahil sa padagos na mga nagsisirkular na post sa Facebook asin Messenger may relasyon sa mga asistensyang ini sa pakipaghuron kan DCGB News sa opisina kan CHED Scholarship Unit. Ipinaliwanag sa ini, igwangong niya ng CHED Merit Scholarship Programs and Commission na sagpod June 2027 sana ang application para digdi halagad sulamenteng dapat ang pangaran kan link o website kan Commission digdi sa Bicol. Iyo ang www.texas.chedro5.com/student bako ining www.filipinocareers.com na pigpa para sa pasahan kan mga tao sa Messenger. Dailan pasitios scam iyan, dugang pakan opisina, daising damin ano man ang mga educational assistance na ipig-officer ngunyan sa mga magadwar ngunya na taon, mantang abiso ngunyan kan opisina na ang bagong Facebook page kan CHED Region 5, nakapangalan ng Scholarship Assistance and Grants in Aid Inclusive Program of CHED Bicol. Makusog man na pigpangapudan ngunyan kan opisina na dahil magparaturubog tulos sa mga nagsisirkular na mga siringkaan asin pumasiring sa EMS Barrio South kung sa inyaw ng opisina kan CHED para idirekusar ang bagay na yan sa kadahilanan na nakukompromiso man ang narantang komisyon asin ang sa indo mga personal na impormasyon. Karen Ala, DCGB News. Nangapudan ang Commission Election sa COMELEC sa mga legislador na aprobaran ang rekomendasyon nindang dugangan ang budget para sa 2028 elections. Sigon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, namabot kaning makakuha nin mas dakol na voting machines na pwedeng magamit nin mas dakol na presento. Sa presento, katakod kay ni hinagad kanahin siya na ipaggamit sa indaan mga private establishments para mahali ang kalipisilan kan mga Pilipinong nagsusurusuan sa mga elementary schools na pigigibong poll precinct. Dinaman doon kan COMELEC nakaipuan kay natulos na aksyonan kan mga legislador lalo na ang pigkakarkulong mas madudugangan pa ang mga botante sa masunod na eleksyon. Al Armario may dagdag na report. Enforcement sana man kulang na madakop ang mga involto sa illegal na droga lalo sa mga rayong barangay kan Legazpi City dahil dahil man nagkukulang ang BADAC o Barangay Anti-Drug and Abuse Council sa pag-monitor kay ni. Ang DILG may existidong memorandum sa mga barangay na obligadong mag-report bulan-bulan sa status kan sa indang barangay pag-abot sa mga involto sa illegal na droga. Regular man ining pinagigibo kan barangay forwarded sa DILG asin police. Alagad reparo na kulang sa naman ang enforcement
dahil daiman nagkadarakop sakto ang mga imbulto ang barangay daiman in police power mantang monitoring man sanaan sa indang papel nasa pulis o pidiya man giraray ang implementasyon. Alarmario, DCGB. Padagos ang implementasyon kang online voting para sa mga overseas Filipino workers sa 2028 national elections. Sigon sa Department of Migrant Workers o DMW, ipagpapadagos ini apisar kan pagduda sa mga seguridad kan sistema. Kinumpirmar ni DMW Secretary Hans Leo Kakdak ang makusog na pigahandaan kan Commission on Elections ang digital voting system. Sinabi niyang kamautan kan lakdang na padalion ang pagboto kan mga Pilipino sa ibang nasyon asin mapalangkawan sa indang partisipasyon sa eleksyon. Ipinahayag kan opisyal na nasabutan kan ahensya ang mga kahaditan may kinaraman sa posibleng hacking o anomalya sa sistema. Alagad sinabi niya na pigusulong nindan makusog na cyber security measures para mamantinir ang integridad kan pirilian. Inot nang ipinagbusol kan COMELEC ang digital as in online voting sa mga overseas voters bilang kasimbagan sa babang turnout kan mga botanting Pilipino sa ibang nasyon kanakaaging eleksyon. Mientras tanto, mga paratokdo asin support staff na nagserbe kan eleksyon, 68% ng natawanan nin kompensasyon sigon sa COMELEC Bicol. Angel Mostasa sa report. Nasa 68% na kan kabilugan na sobra sa umaabot sa 40,000 na mga partukdo kan Department of Education Bicol ang natawanan nin bayad honorarium kan Commission on Election Bicol makalis ang perilian kan Mayo 12. Ini ang datos na itigiras ni COMELEC Bicol Regional Director Attorney Maria Juana Valesa kung sa impiglalauman ng ngunyan na aldaw, Mayo 16, matatapos na ang distribution kaini. Sinabi ni Valesa na kaibahan sa mga nataawanin bayad at mga miyembro kan election board, support staff, DepEd Supervising Official o DESO, DESO Technical Support Staff, DESO Administrative Support Staff, mga miyembro kan Board of Canvassers, Regional Coordinating Groups, as in Tech Hub Support Personnel. Sigun kay Valesa, parte kan sa inang mandato na may tao ang kompensasyon sa dakula. Asin importanteng papel ka na sabi mga persona sa laog ng 15 dias makalihis anak pereliana. Mga dagdag na bareta, Inzel Mustaza, DCG. Ipinagnala si dating Senador Leila de Lima ang desisyon kan Court of Appeals o CA kontra sa pag-absolto sa iya kan Muntinlupa Regional Trial Court sa drug case na sinumiter kan Administrasyong Duterte. Kasabay kay tinawanin doon ni de Lima na dae pigbabawi kan CA ang ginibong pag-akwit sa iya kan Muntinlupa Court kundi pigpapalinaw sa naang desisyon kay ni. Sinabi ni De Lima na nabasa na nindang desisyon kan Court of Appeals na nagasabing ibalik sa Regional Trial Court ang saro sa mga kaso kung sa inabsulto siya. Sinabi kan dating senador na makangalas ang desisyon na ini kan CA nagarumpi pa utro ang pagkasurat kang desisyon kang RTC dahil sa aligadong bako masyadong malinaw. Dagdag pa kay ni, nagtutubod man sinda na padagos ang simbag o ang gabos na simbag sa mga kaputan kan CA sa desisyon ninda pwedeng mahiling sa records kan kaso baka kaipan itag ituro sa giraray kan CA sa indang motion for reconsideration ang mga specific na portion kan records kung saan mahiling ang mga simbag sa indang mga kaputan. Sigon kay De Lima, iapilar ninda ang desisyon kan CA asin isasakat sa Korte Suprema kung kinakaipuhan. Kadiwa ng Pangulo, gigibuhon man sa Ligao City. Jimmy nasalita sa report. Isasagibo sa ngunya na aldaan pangapat na bisis ng kadiwa ng Pangulo sa City Pavilion kan Ligao. Hapon ini alas 8 ngunya na pagkaaga sundo alas 5 at siya na pagkahapon. Imbitado ang mga small medium enterprises o entrepreneur asin mga parauma naigwanin mga produktong agrikultura pwede sinda na mag-display para may babakal an sa indang mga ani isperso ini
kan na lokal na gobyerno kan Ligao asin kan City Agriculture Office. Barato ang mga barakalon digdipon sa Gulayon Duma asin iba pa. Mantangan programang kadiwa ng Pangulo, iyoan dakulang oportunidad sa mga gustong magnegosyo, may outlet sinda, mantang sa mga parabakal na limitado ang budget maski puro paano makakapamili man sinda nin mga bagay-bagay na kaipuhan sa kusina sa baratong presyo. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB. Alas 6:20, oras po sa Pilipinas, sobra sa 55.8 milyon o 81.65% kan mga rehistradong botante ang nagboto sa halalan 2025 sigon sa Commission on Elections sa COMELEC. Sigon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, napigkukonsiderar ninda ini bilang pinakahalangkaw na voter turnout sa istorya kan midterm election sa Pilipinas. Sinabi ni Garcia na patunay ini kan aktibong partisipasyon kan publiko lalo na kan mga jóvenes na iyo ang pinakakumpuesto kan dakulang parte kan botante asin pagiging efektibo kan mas pinakusog na visibility asin kampanya kan COMELEC. Base sa datos kan COMELEC, sobra sa 55 milyon sa sobra sa 68 milyon na mga resistadong botante sa nasyon ang nagboto kan Mayo 12, 2025 na mas halangkaw kumpara sa 70 o 75.90% turnout kan 2019 o 2019. Alagad piglinaw kan COMELEC na pwedeng magbago ini mantang pigtatapos pang opisyal na canvassing kamboto na may kabilugan na 69,673,655 na restadong botante para sa halalan 2025 kung saan 1.24 milyon digdi ang mga overseas voters dagdag pa kan COMELEC. Dahil po nahadit si Senate President Chis Escudero sa posibilidad na salidahan siya bilang pamayokan halangkaw na sangakan Kongreso. Sinabi ni Escudero na may kinaraman sa report na nagpahayag ng kahandaan si dating Senador Tito Soto na sa graday kaputan na sabing posisyon sa pagbubukas kan 20th Congress sa Hulyo. Sinabi niyang bako ini question of hope kundi question of reality. Sinabi pa niya na applicable ini sa haros gabos na senador. Mantang tinawa niya doon na dahil niya minamawot na maging Senate President. Sinabi pa niyang dapat na akon konsisay man ang nasabing ang responsibilidad kung siya o kung sa iyan tiwala kan mas mayoriya kan mga senador. Mga tugang gadan ang sarong Filipino hiker sarong Filipino hiker ang nagadan mantang naghanda para sa summit push sa Mount Everest. Sigon kay Snowy Horizon Tricks Managing Director Bodraj Bandari, ang nagadan na hiker si Engineer Philip PJ Santiago II, 45 anyos ang edad sa Camp IC kan Mayo 14 Bangi. Parte si Santiago sa Mountaineering Association kan Chris Nanagar Snow Everest Expedition 2025. Nasangunyan dahil pasiguradong kausakan pagagadan kan Pinoy hiker asin padagos pang ispersos kan mga autoridad para may baba ang sayang lawa sa base camp dadag pa ni Bandari. Mientras na ipinagpapadagos man kan ibang miyembro kan expedition ang pagsakat pasiring sa summit kasubong aga. Mayo 15, inireport man kan Department of Tourism kang Nepal na ini ang nairehistrong primerong nagadan na dayuhan ngunyan na climbing season sa Mount Everest. Iba pang bareta, makalipas lang kan mga patalastan. TV News Express. News Express. TV News Express. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy
cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Uy pre, si Ru dito. Galing ko lang si Bunso sa health center. 3.5 months na kasi. Nakaschedule para sa third visit. Libre lang ito pre. Ngayon nga maliban dun sa pentavalent vaccine, OPV at PCV, tuturo ka na rin si baby ng IPV na dagdag proteksyon laban sa polio. Sabihan mo rin yung iba nating kumpare na pabakunahan na ang kanilang mga anak. Tandaan, wais pag kumpleto ang bakuna ni baby. At ang wais ay laging ligtas. Paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Maigi ang may kaagapay para mapanatiling 100% ang iyong energy buong araw. Kaya ikape mo na yan with Jim's 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients gaya ng Korean ginseng, agaricus mushroom, Ganoderma at spirulina para siguradong feeling alert at feeling energized ka. Kaya ano pang iniintay nyo? Ang love ng moment gawing shining moment with Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmi, Legazpo City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piodoran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Figaro,
Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Gusto mo maging criminologist? Forbes College ang makakatabang. Sila nag-opresil din Bachelor of Science in Criminology sa kantidad na 12,000 pesos kada semestre. Barato ang tuition fee para sa freshmen as in transferees, alagad di kalidad na criminology education ang sa indong makukuha as in mae-experiensyahan. Patunay digdi ang 62.5% na passing rate kan Pebrero 2025 NLE. Ang Forbes College kumitido sa pagtabang sa mga estudyante na may plano na maging criminologist na abot kaya kan sa indong bulsa. Kaya, enroll na sa Forbes College. Sa kantidad na 12,000 pesos kada semestre, laog ka na sa kursong Bachelor of Science in Criminology. Ready to serve, protect, and lead. Sa iba pang detalye, mag-apod sa 0910-071-2286 o mag-email sa forbescollege.edu@gmail.com o kaya bisitaw ng Forbes College na makukuha sa Rizal Corner, Elizondo Street, Legazpi City. GB News Express. News Express. GB News Express. Padagos kita ngunyan ang mga tugang sa mga drakulang bareta, lalo pang pinakusog kan Israel ang pag-atake kaini sa Gaza sa taho kan paghururon sa Qatar para maipagpadagos ang ceasefire entry kan mag-ibong na lado. Sa nakaris na 24 oras, sobra sang gatos kataon na sa Gaza ang napabareta na nagadaan sa piglansa na airstrike kan Israel. Tinamaan kan pambubumba kang Israel ang duwang ospital. Siring man ang nagkapirang mga kaharungan sa Jabalia Town as in refugee camp. Sigun man sa Israel, nagkukondukta nin ininin strike laban sa mga fighter as in infrastruktura kan Hamas. Nangyari ang violenting pag-atake nagkapirang minuto matapos mag-apilar sa United Nations Head of Humanitarian Affairs Tom Fletcher sa world leaders na iwasan ang genocide. Siniguro kan Department of Agriculture o DA na hihinguhaon kan sa indang departamento na mapahaloy ang pagpabakal ngunyan kan 20 pesos na kada kilo nin bagas. Ini kaya kada kilo nin bagas sa publiko. Ini matapos na maghirit ang mga konsumidores. Nalugod na panghabang buhay na ang magiging pagbabakal nin 20 pesos na bagas sa mga saudan as in kadiwa stores dahil mahiling ang dakulang tabang ini sa pamilyang parte kan vulnerable sector o likod kan haralangkaw o sa likod kan haralangkaw na presyo kan mga barakalon. Sigon kay Assistant for
Agribusiness Marketing and Consumer Affairs, Attorney Genevieve Valicaria Guevara. Igwang supisyenteng pondo an sa indang departamento as in maging supisyente sa Stocks and National Food Security o NFA para sa programa na maabot sagod sa katapusan kan taon. Dahil sige-sige ang pamakalin paro ikan sa indang ahensya hali sa mga lokal na parauma para sa nagpapadago sa pagtipon kang NFA. Mantang nagkapirang aldaw matapos ilansar ang national o sa National Capital Region o NCR ang programa, makaskas na piguroso ngunyan ang mga merkado asin kadiwa asay sa iba-ibang parte kan Metro Manila kung saan mabakal ang nasabing bagas. Mga tugang health news, naman kita kay News Director Mar de la Cruz. Aramon tadaw ang dahilan kang pagkakaigwanin ay bag asin ang bulong digdi. Good morning, Paring Mar. Good morning, VP. Sa pag-aatal ka mga eksperto sa salud na diskubre ang nagkapirang rason kan pagkakaigwanin ay bags. Iniiwan sobrang pagpapirot, pagsigarilyo asin sobrang pag-inom ni alak. Sigon sa mga health experts, dahilan sa mga nasabing kausa, nababawasan ang laman sa irarom kan mata, nararaot ang mga ugat at sinangingitom ang kulor. Yan ang sinabi na tanganing mabawasan ini, kay puan magkaigwa, nin 7 sa 8 oras na katurog kada banggi. Pwede man magpalipot ni nagkatirang pidaso ng pipino o tibag sa sinipatong sa ibabaw kan mata sa launing 15 minutos. Kung nagmamadali, pwede man ipatong ang nagkapirang minuto, ang yelo, o pinalipot na kutsara. Siguraduhon man o minom nin 8 sa 10 basong tubig kada aldaw para pirming hydrated ang lawas. Umiwas man sa stress, asin man tiniron, na pirmi sa nang maugma para gumayon asin mabawasan ang eye bags. Health News from Newsbase, Mardela, daing iba. Thank you, Paring Mar. Mientras tanto, kumang kita mga tugang sa pag-asa, kasabay si Dan Triunfante. ITCZ or Intertropical Convergence Zone ang nakaka-apekto sa Mindanao, samantalang easterlies o Honduras na halis dagat Pasipiko ang nakaka-apekto sa natatadang bahagi kan sa tuyang bansa. Ngunyan na Biyernes dahil sa easterlies ang pilot ng kapikulan masahan at bahagya hanggang sa mapanganuron na kalalitan na may mga chances na isolated na mga pag-uran asin pagkikilat, pagdaguldoy lalo na kung pag-apon na simbagdi. Samantalang wala ka pa nakabanderang bill warning, maluya sa tamtaman na duros na halis sa siraan ang mamatayan na may banayad hanggang sa katamtaman na kadagatan ang kulit ang ma-experience. Ang agad ng temperatura sa Kabikulan mag-hapon asahan po ang 25-32 degrees Celsius. Ang highest heat index forecast for today, Camarines Norte 43, Camarines Sur 42, Albay 42, Sorsogon 42, Catanduanes 41, Asin Masbate 42 degrees Celsius. Ang Saldaw nagsirang 519 in Aga, Asin Nasol na Pagyan in 604 in Banggol. At yan lang latest holiday sa weather forecasting ng pag-asa sa Southern Luzon na kasi Bantara Kante Marinaga. Salamat, Dan Triumphante sa report. Mga tugang sa pangaran po ka nagsurat kan Bareta, News Director Mario de la Cruz. Katuwang tabi dyan si Jenny Baliaran, asin si Nicole Ann Gloriani. Siring man ang report kan Mega Force Patrol, hali po dyan sa luwas. Sendong nadangogan GB News Express. GB, garantisadong Bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Tignan sa ilalim ng cap o selyo ng Ginebra products at i-claim ang price sa partner outlets. Runs from March 15 to July 31 per DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Gin is in. Gin to win. Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 for DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly.
May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Halina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Nagdadalo pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Sige, balik kita mga tugang sa programa. Ang mga helang kangatay, arrogant fatty liver disease, alcoholic hepatitis, asin cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pagilam nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugbahan kunday magbabago, tanganing mog mga tay, kay puan po yan na sabayanin protection liver aid. Liver aid, silimarin capsule. Ang liver aid, silimarin capsule, para po sa salud asin proteksyon kang atay, ini po may silimarin na hali sa herb natural kaya aligtaan. Ang silimarin kang liver aid, antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Para doon na paginom kang liver aid, pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nakakatabang man yan para maprobentaran ang paghubag kayan. May bisyo man wala, mahilig man uminom o dahil, mas maray mga tugang na ang liver aid silimarin capsule isabay natural daw. Para dahil tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-liver aid na para po sa baskog na atay. Ang liver aid silimarin capsule, mabakal sa mga panginot na butika nationwide. Yan po mga tugang ang latest tabi sa satuya na liver aid para po maprotehiran ang satuyang atay. Okay? 18, makalip bago magabot ang alas 7 nin aga, digdi po sa indong programang Morning Hirit. Nagdadangog ka mo sa Morning Hirit, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Alright, sige. Ay gusto ko tabing tauan kidoon ini mga tugang na mga grupo na nagturuang para tanggalon ang mga campaign poster sa satuyang palibot. Storyang may init, pamahawan sa Morning Hirit. Bako man ini bago mga tugang pero kaso hapon iyan sunako kan mga pag-iribata lalo na po sa Angel. May kinaraman mga tugang sa ginibong lakdang ni Andy Marbella. Siya po ang nangenot ang Task Force Kalinisan at Kaayusan para tanggalon ang mga campaign posters sa satuyang palibot. Salamat tabi bossing Andy, no? Pero ang nakakuha mga tugang kan sa kuyang atensyon, ining pagtrabaho asin pagruluwasan kan mga miyembros kan Boy Scouts of the Philippines. Mga Boy Scouts, no? Salamaton tabi sendo, isalute to you, Boy Scouts of the Philippines, na mga hali, mga tugang sa Legazpi City Science High School and Arimbay High School. Nayo po ang nagsabay sa Legazpi City Task Force Kaayusan at Kalinisan sa pagtanggal mga tugang kang kadakol na mga tarpaulin. Salamaton pong maray sa indo. Sabi nga ni Sir Wilmore Fajardo, BSP Outfit Advisor kang Legasay, na inidatabi na partisipasyon kan sa indang mga Boy Scouts mina-reflect inang tunay na refleksyon
kan makusog na commitment para sa volunteerism as in active community involvement kan sa tuyang mga Boy Scouts. Maringan ita, di ba? Iyaon so sa tuya ng mga Boy Scouts na nag-volunteer para magtanggal kayan sa init mga tugang kampa. Sabi nga inan, dinadangog ko sa hapon kay Pading Mar ito, sa Ramon niya to. Tira man ko nga, sir, na tama inito na. Sabi nga sa ko, sige sa nga, sir. Ando na ko, andi, kaso na initan. De, karaw man sa na, amigo. Karaw man lang. Di ba? Pero lingon mo ini, ang sabi, ang order, mga tugang kan, tama ba ang pagkaintindi ko? Tama pa rin ba ang order, tama ang pagkaintindi ko, tabi, ang order kan COMELEC sa mga kandidato, candidate supporters, tama? Natanggalon ang campaign posters? Tama ito ba rin? Tama no? Tama yan. Ang order kan COMELEC, ang pakiuron kan COMELEC, para duman sa mga candidates kampo nin mga kandidato na kamuda tabi ang magharali kan mga posters na binurog taknindo. Kamuda ang magharali kan mga tarpulin na ginaramit nindo sa saindong kampanya. Kamuda tabi. Inna kun may igwa kong nadangog na pig-report si Pading also grupo ni Ato na Valladolid, re-elected councilor Ato Valladolid, yan sa Maytaisan area sa South. Pero si bagarda kong nadangog, baka dahil lang nakuakan mga pag-iribam no? Takamuda nagbugtak, kamo tabi ang magtanggal. Pero ngunya, lingan na nila, malinig na baga sa palibuta, sa Legazpi, sa iba pang area, malinig na. Dahil anta, may si Andy na Marbella. Siya mismo ang triminabaho kaiyan. Buda so mga Boy Scouts of the Philippines, no? Salamat tabi sa endo mga BSP members, sa mga high school ini. Tabi, nagtuwang ka sa hapon. Ang namimiss ko kan mga nakaaging panahon, daw ugana si dating Councilor Siloy Chan, si Siloy ka ito, daw ugana, pagkaaga kan bit, kariba yan mga tao niya, mga tugang, matanggal kan mga tarpaulin sa palibot. Yan. O garing, siyempre, nag-iba man ang panahon. Dahil nangunyang kapareho tabi kay Siloy, na iyo po ang kaisipan na maging magayon tulos paghilingon ang satuya na palibot. Kaya, salamaton tabi kamo tabi ng mga miyembros kan BSP, no? Buda Sara Andy, no? Na nahali tulos yan. Taara mo, ang hapot nangon yan, pero kayang tuniladang tarpulin ang nakua asin papalap. Sino maduman yan, adi? Dapat gan, may gigiribo, may saro kayo na tao, ayun mag-isip, konsisay man yan, tang tarpulin baga, pwede mong i-recycle, di ba? Ngayon, upcycle, gibuon mo ngayang bag. Kung diyan ka, subag na nagibo mo, nasa loso pangaran. nasa loso pangaran ng kandidato. Yung bag, anong yung brand kan bag mo? Akuan ngayon niya, Pero sabi ni Andy, doon sa interview ni Pading Mar, darahon da tabi sa OCNR. Tama, na? Anga, darahon da sa sabi ni Andy, darahon sa OCNR. Girisi na? Ayo, sa kahaluyan na, adi. Sa kahaluyan na, lapa na, kaya tambak unda mga tugang sa OCNR. Paano daw ang pagkuangkan, adi? Di pwedeng girito na kawun giraray anong gibon. Pero yan ang gusto tang ihapot sa OCNR o sa DNR pag-abot kang aldaw. Pero kayang tuniladang tarpulin, mga tugang ang yaon sa palibot, na posibleng sumabay mga tugang sa tubig. Posibleng sumabay sa mga maula, sa mga salog. Ang tarpaulin baga nagkakuanag sa kahaluyan baga nagigisi nagtutunaw baga. Kung sabihin kan may plastic iyan. May posibilidad dakong expertise kung man lang nagkabarasa ko man lang ini. May posibilidad ang mga tarpaulin magmaging iyan na pig-apod na may convert iyan sa pig-apod na microplastics
o kaya nanoplastics na madaralangan yan sa mga salog, pag duminalagan sa salog, pasiring sa dagat, pag-abot sa dagat, mga tugang, pag-abot sa dagat, pasiring iyan sa sira, sa iba pang mga creatures na yaon mga tugang sa satuya tabing kadagatan. Inigari, and then, ang gano'n pa masyadong naihiling na environmental hazard. Environmental risk. Mga tugang na, ang mga campaign posters na pigagaramit dapat gayud so, so, biodegradable. So very environment friendly. Di ba? Takunda, pira yan na ang plastic nga ni, dito nagkocontrol kimalalo na yan ng mga, dito man mabaso ng kandidato, tayo yan tabi ang nakapalaman sa sendang regular, sa campaign, ano yan? Rules. Although may pangapod na dapat biodegradable, pero dapat specific yan. Kaya, ano daw kung magsentro na lang kita sa sa Disyembre may barangay election. Ano kung magsentro na lang kita sa papel? Makanusong man yung papel. Tayo dukot, mas madali nga ni. Papel, dukot mo dyan sa mga wall, sa mga poste. Ang pagtanggal kan, madali. Tubig man, kikas-kasan kan tubig. Kumpara tabi sa tarpaulin, mga tugang na haloy, malapa. Kaya congratulations tabi sa mga miyembros kan BSP, na mga taga-Ligasay, mga taga-Arimbay High School, na nag-volunteer para magtuwang mga tugang kung paano na mamantinir na maging malinig giraray an sa tuya na palibot dahilan mga tugang sa kadakol na mga campaign materials na yaon po dyan sa satuyang mga, I do not know sa ibang mga munisipyo, pero as of now, may pinadara naman sa kong mga litrato sa iba-ibang parte kan Albay, malinig naman tabi. Yan. Okay? Sige. Good morning, sir. Padi. Pa-shoutout man. Good morning, Padi. Pa-shoutout tabi sa gabos na taga BU College of Education Cluster 1. Sa samong Dean, Madam Lorna Minya at Associate Dean J.M. Mayor. Yan. Okay. Is-shredded po ang maliit ihalo sa simento paggawa ng kalsada. Kagaya ng ibang country, pati sa mga plastic bottle is-shred isabay sa simento paggawa ng bahay sa good kalsada. Yung manang nata daw yan tadi na ang technology yang sa ibang nasyon may technology ka na gari pipirinuhon yan si halo sa simento. Pero pwede ba ka? Sa tuya, garuday kan gaday pa masyadong nag-aako kan araw kan na technology. Good morning, Henry. Tama iyan na anticipation mo. Dakulo na tarpaulin, pero kayang tunilada yan na madalagan sa tubig, pag pasiring sa dagat, buda mapasiring man sa tawo giraray. Yan. Good morning. Hapot ko lang po kung dai mo na dara so senior citizen ID. So isa inio. Ata, gano'n ba ko man ako inio na pigitex ka inio? Mali lang. Elemano, Reg. Hello, good morning. Morning. Migo. Yeah. Migo, Okay. Nadangog ko na naman so environment. Pasensya na naman sa mga sa environment na advocate. Opo. Dati man ako, nag-suporta man ako dyan for 30 years. Wow. Oo, the best ka. Sad to say, 30 years na ito, wala akong nahiling na. Oh. Napagal ka lang. Then, wala. Okay. Talaga, kaya ako gusto ko itong sabi mong i-chips, gibuho na tinampo. Nangyayari ito sa ibang lugar. Send me go sa in? Nangyayari ito sa ibang lugar. Okay, Nahiling okay. Ito, nangyayari ito. Ang problema na naman ka ito, so machine baga, may machine ito na dapat tunawon ito, ito i-flick ito, then ibuho na, So yung smoke nag-emit ka ito, pag-check mangyayari kayo ng mga environmental. So, pag di siya naglusot dumasok-usok ka ito, ipapapundo. Okay. Ayo. So, ang pag-maintain ka ito, bako karo-karo. And kung ipapasa tayo din sa Pilipinas, Opo.
pero imposible na naman Yeah, na yeah. mangyari. May ginibo kaya na project ito doon sa Las Piñas, si Villar, na sa mga yun naman plastics na yan, pig-collect niya, Opo. bayada niya, Opo. pinibo niyang armchair para sa mga Iyo migo, totoo yan. very successful ito. Oo. Ang problema man ito, arog man ka, may time limit lang sa pagluto mo dahil pag nagsobrahan, suusok na baga. Ako na naman ito environmental. Sa paggibo pare, sa paggibo. Ha? Sa paggibo? Paggibo? Oo, paggibo baga, di may usok. Iyo. Itong usok na ito, may tolerance lang ito. Kumbaga, may threshold lang ito. Iyo. Ara mo, kontra kang madali lang. May kaura kang kanginot. Sige. Igabaga ki mga tao na advocacy sa mga plastic, i-convert na chair. Oo. Yan palang migo. Yan palang migo. Ang pag-ibo palang kan chair na. Grabe ang parong. Buda sa uso ka yan. Which is hazardous man. Kaya, garo, dapat adalan kung anong klaseng proseso na dit ang parong, dit sa usok. Naalis siya, amigo, ang parong niya. Oo. Kaya nga, maswerte lang sabihin ka ng kita. Dahil sinisira bilya, may aman. Yes. Oo. Oo. Pinapundusin, pag-check kang mga environmental na talagang usok nindo, so emission nindo is bakuna, no? So, Opo. bakuna, good ang working place ninda. Pipundo din, malinig sila. Yeah. Ang malinig, milyo. Iyo, ano? Kaya Iyo. mga budget ka ng kung ano, sa ligas space. Dahil, wala. Dahil man kaya. Ay, kaya nun. Kaya, so, dahil sa makita ka duman sa, sa environment. Ining natatapos na ining mga ati na nahiling sa dagat. Opo. Sad to say, dahil itong trabaho, kami ang sige dyan sa Pier Krangi, irilinig. Opo. Dahing tao, na dahing ate, Gabos, di correct. year-round, na 3 times a year kami naglilinig dyan. Wala ba na akong naiiling na so masabi kong duman may malinig? Di ko aram ko siya na kumailing ko siya ng root cause ka. Yeah. Pero, sa naiiling ko, so pigigibo, bako siyang objective. Yes. Pigigibo. Opo. Ang nangyayari, picture taking. Yan. Pagka-picture taking, migo, tripuasan. Hindi mo na. Maski sa ibang mga activity. Yan. Dahil mo nakapost na sa Facebook. Tapos na. Na naglilinig sinda ngayon dito sa barangay kung anong barangay ito sa Coastal. Okay. Saro pa di pa konsilo man. Bako ipakonsilo. Talagang nangyari din. Ngayon sa Manila Bay. Opo. Pirming mati. Yeah. Pinadampingan ba ito ni Duterte kay San? Iyo. Ako niyan, bihira na ang ati duman. Iyo. Mas accessible sa tao na mag-ali ka kay ate na may tutungtungan ka. Yan. And lagi pang resort kang mga pobre. Okay. Kasi saro, nakagi ako, mailing mo, gano'n na siya baga beach resort. Hindi karigusan. Yeah. So, mga innovative kasi may mga bagay na maski ulit-ulit mong pigigibo, ulit-ulit pa nagbabalik ang ate. Iyon ang nga. Totoo yan. Ilan yan sa Boulevard ka? Totoo yan. Mailing mo, maira ka duman sa nagre-relilig. Hindi mo magkilala. Yeah. Okay. Sige, Migo. Salamat. Diba? Yan. Tapi diba? Iyan mga concerns. Diba? Siguro, panahon na pag may araw ganing aktibidad, ilingon kung anoan nga garin na babagay, mga tugang na gibuhunta. Pirming may walat, pirmi tabing may walat, mga tugang sa tuya, tabing environment na nagiging resulta para mas madipisilan kita, mga tugang sa pagprotehir kan sa tuya, tabi na palibot. Tama ning question ni Kwan, si Kuya Nes Belga, mas manangayakan ngayon, mandato na lang, na dahil na ngayon ibawal ang tarpaulin, mag-advertise na lang sa DCGB. Gari tama ka dyan, Kuya Nes. Kuya Nes, gari tama ang suggestion. Agree ako dyan sa imon na, dahil haliw na ngayon mga outside advertisement, kung iyan man sana nakakadagdag sa polusyon sa tuyang palibot o nakakadanyar sa palibot. Ang gibon ngaya, mag-advertise na lang sa DCGB. Those! 1, 2, 3, 4!
Gari ako, Kuya Nes, 100% ako. Paburon niya sa iman. 100% tabi, thumbs up kita dyan. Awin na. Alright. Alright. Okay. Wole bole. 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 Alas 7 na po. Alas 7 na mga morning heriters. Hello. Pipi, good Go. morning. Morning. Magayon na itong suggestion na ito. Inayunan mo tulog. Sarap. Okay. Kaya lang, ang nahiling kong paano dyan, kontra dyan. Ang mangyayari dyan, grabe ang lobbying ka. Nakulunan mayaman na kongresista. Pwede. Sigurado ang lobbying ng mga plastic, ang plastic king kaya. Iya di. Ano, namataan ang magagang plastic king. Yeah, May yeah. sa Senado. Yeah. May sa Kongreso. Yan. May sa lokal. Pasabay ka na naman dyan. Ngunyan, ang hapon, ako ang hapot mo kasuwa ko, kung piran to ni Dada. Opo. Ako ang gusto kong masimbag na hapot. Totoo. Lodo. Kisay daw na pandukan mahiling doon. Iya di. Totoo nga yung surisay. So bagi gibo na bagari makatakoto nito. Gibo naman paling atop. May pandok na mailing sa taas. Pwede mo ma-recycle yan. Ang problema, ang processing. Yeah. Ang processing ang nagkakaigwang problema dyan. Dahil padumanan. Dahil padumanan. Pagkahilingon mo ha. Dahil padumanan. Ibawal mo ang plastic, gamitin mo pa. Isipon mo naman, pirang kahoy ang papadudong pa ito. Yan. Ang papel. Uni naman na bawal magpakong sa kahoy. Nan. Sinayog ang tinong bakaya. Yes. Dahil padumanan. Yeah, dahil padumanan. Okay. Sige, bye-bye. Dahil padumanan. Bye-bye. Thank you. Okay. Dahil padumanan. Radyo na sana. Wala TV. Kaya lang sabi ni Kuya Nes, garaw nga din akan madangog sa boses mo, anas na lang political ads. Iyon, kan last election nga nilingan na, dito na sa nang pigahangos mi, dadahilan mga tugang sa political advertising. Pero okay man, nabubuhay lamang ang industriya mga tugang kan media. Amin kan broadcast, buda tabi kang social media. Salamat, kan sa inong pagantabay, Edwin Penalta po, masunod na. Mga tugang para sa Bareta alas 7. Kasabay po sa iyang partner, Sexing Jasmine Baloloy. Salamat, kanserong pagantabay. Goodbye, mabuhay! Guys! Bakit ang sarap mag-shot ng Red Horse Super? Kasi bawat shot kasama ang tropa. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Pinalakas na tropa,